Ito ompung i Paul dohot laengku ompung i si Paul Doli. Parjolo mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu. Dipasahat Tuhan i ma di hamu ito ganjang ni umur, paihutihut sude angka pomparanmon. Las ma roham ito. Emma tutu. Pangido ma sian Tuhan i, ai rade do di Tuhan i lehononna ma i marhite pasupasuna di hamu ito. Emma tutu tulang. Las songon i ma dohononnami di berenami dohot borunami. Asi ma roha ni Tuhan i di hami tulangmuna manang sijalo tintin marangkup. I do. Tangiangnami tu Amanta Debata, dipatulus ma na sinangkap ni rohamuna, dilehon di hamu hagabeon, situbu ni anak, situbu ni boru. Emma tutu. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Mauliate ma tulang. Jadi tung jempek pe pandohanku di ho bere dohot ho borungku hasian. Mauliate ma di Tuhan i. Di na ro hami angka tulangmuna manang amongmuna pasahathon ulos sitorop rambu on. Pininta ni ulaonta sadari on, dipasahat Debata ma di hamu angka sitorop pinompar. Horas ma hamu i ma di na membentuk rumah tangga. Dongan parsaripeonmuna di bagasan sadari on, Debata ma na pasahathon angka pasupasu. Berbahagia ma hamu bere dohot ho boru tu ari. Emma tutu rajanami. Songon i ma na boi hupasahat tu ho bere dohot ho boru hasian. Tambai ma amang. Jadi mauliate ma tutu di Jahowa na tongtong marasi roha tu hita saluhutna apala sahat tu tingki on. Di ho bere dohot ho boru. Iya tulang, gitu. Molo disebut suami, ingkon botoonmu do kepanjangan ni suami on. Artina, semua uang adalah milik istri. I do tulang. Jadi ndang adong hepeng ni suami. I do tulang. Semua uang adalah milik istri. Alai ndang marhepeng annon suami tulang. Naeng manginum kopi. I do. I do. Alai dijalo ma sian istri ate tulang ate. Dijalo ma sian istri. I do, dijalo ma sian istri. Alai hatana maminjam. I do, hata maminjam. Tetap bayar ate tulang. Tetap bayar. Bayar. Jadi holan on do podanami tulangmuna tu hamu berenami dohot borunami. Gabe tulang. Molo seorang suami disebut sebagai imam, teladan, dan guru. Asa gabe teladan ho di borunami on, baen ture pangarahon. Asa gabe guru ho, tentu ingkon bijaksana do. Jala perbedaan pola pikir ni laki-laki dohot wanita, laki-laki menggunakan pola pikir, wanita menggunakan perasaan. Jadi ndang hea ketemu. Alai sebagai suami yang bijaksana, tentu lebih banyak mengalah. I do na naeng siulahononhon tong di na marrumah tangga on. Mauliate ma tulang. Sai anggiat ma tutu asa dapot ma hata pasupasuna. Asa binsar ma mata ni ari, poltak mata ni bulan. Tubu ma di hamu tutu boru na malo mansari dohot anak na gabe raja panungkunan. Hei, ima tutu. Tubu ma halosik di dolok ni Pintu Batu. Hami tulangmuna na mangulosi. Debata do anggo silehon pasupasu. Hei, ima tutu. Jadi paduahali ma muse, patoluhali ma muse. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos holong on sian tulang. Sahat ma hamu gabean, sahat tu parhorasan. Maribur ma sude angka pasupasu lehonon ni Debata tu hamuna. Hei, ima tutu. Mauliate ma. Santabi rajanami, andorang so dipasahat raja i, i ma ulos holong tu beremu dohot tu borumu, i ma parumaennami rajanami raja bolon. Huparhatutu hami do tangiangmuna rajanami. Hujalo hami do pasupasu ni Debata marhitehite tangiangmuna, i ma di angka hahipason dohot angka pasupasu na asing. I do na huhalashon hami jala na huparhatutu hatutu hami rajanami. Rajanami, raja bolon, ompung doli na burju. Molo tung adong pe angka hahurangannami maradophon hamu hulahulanami raja i Purba, marpamuati ma hamu tulang na burju. Di tingki-tingki na mangihut, boi ma pasahatonnami angka silas ni roha marhite-hite sombanami tu hamu hulahulanami raja i Purba. Rajanami, molo tung pe holan somba mardalan rajanami, uli las ma roha ni raja i, dohonon ma songon pandohan ni na matua. Ndang sundat pudun asa sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum i maradophon hulahula angka na burju, nang pe sibaenon ni tangan na so sadia. Sidok boti ma tulang, pinta hamu ma gondang.